Vura mai Europe te toko, mai Amerika, New Zealand, Australia, ke manine tiko mai na Marshall Island, Cook Islands, mai Papua New Guinea, Vanuatu, Samoa, Nimbula Binaka. Saba kamula tiko ke manine kabendenda, ke manine mai na Bualiku, na Central East Division, ke manine Savara, tanpa na babalangi Nimbula Binaka. Nimbula Binaka na warong tiko ngoro Australia, na taltala ngase Srevi, kila ni sangge yo titingon kono be tal be nau nta saba be na tingo bana kalo bakal ngati kem ro tingo turang akina be tal jeri rendini e kem do name mulo bina na usai na wale na to be to koni tumai na to suni dakan dakan ni kalo na wale na me bakal ngati kem ni tingo turang do mulo bina na baro tingo Amerika mata zomba bai Grace Duel bola ni mulo bina kan do siang mati mai na kabendai mesa ke taufa klana warro ko Australia to na robo ni oneata warro ko na kabini ko nimbula binaka ke kemunika sar nan daboti ko nindam daboti te mati be wale nimbula daboti ngamai vale lebu na mati sa senga ni rawato burubura irna buni wai go sarangana kana e kabi munina so tabakina na ka e pagarauta katiko na kalau na ka ko ni pono enta utabakina na tamata nona tiga bona kalau sampai kaya lagu rumah tiko nan ren nimbulan ni mata bo vale na kalau na pampina katakan mo nimbulan ni mata bo vale kaya mo ni na lagu rumah tiko nan bulan ni senga na daka kalau na katu mo ni bikabi bina kaketenga ni warong tiko mo ndai kalau na sotabi kaya mo ni baka indina na ekabi ni singa ni ko au tuko na tiko na lotu me loto kan dia kabi ni ko na tauratiki na lesoni membalata na pi bakambulai ni kalau dona kai lako mai kino tisui buru membalata nganam bula na buru ende tiko kina buru ni rendre ai tuko na turanga mai buru dona sotava na rendre ena vein rendre ke vengo ka tigan revi tiko kina nambula o tisu nambula ninda vital nota kana vika ke vetio na buru me salayado na ulu tangango nambula asa o tisun doanga o vina kata nambula vina ka ni nomo mata vale o tisun doanga vina kata nambula ngena mate vau diko tiko daronga na vital no sala ko tu buru ni ko viti na kau ni drugs ya saka ni duan na attack ni drugs en duan na tobi mati rangan rewati ko nambula mai wana kelo ni dona tamata salai tarana drugs en dona lenga la ko duru matiko kala salai vanga rokoya na be matangali wali ni lenga kena bati turana tal ngasi mai baravi tolo bina vili tolo tal ngasi inggris sama lo toka ulo bina kata mai va wa mbula tal tenga vi va mbula bina ka mbuna orang timai mai Amerika mai Australia mbula bina ka dam mata ke chale en robar orang tinggal toka lama bukan ni bengravi bina wale wana siama tiko mai ena kabi ni singa ndai niko na levo ni vital no ni tamata na pepa na TV na vei matagali songo rambuli mera vangra nambula kana vei matagali NGOs alako mai viti kana vei matagali tamata rabakoroikina mera sanga na vosengo nambula e senga ni tiki nimbula ni tamata nambula e nona ngana kelo ne ba tiki bua na choni tu bango satu ve ko nambula ya na rarama ni tamata nambula na ngau no satava kina nambula ngoka e lako mai wana kelo ngai ba rarama takana nambula mokila dona bura totoka and the tiko kina in the wakila tiko nambula e sulia na kalo ngai ka ndona ka e vagaloloma ni levo na tamatalo tu resenga tu ni i vakaio me vila ni na rarama ni bulango malate ni raya do tinga na lotu raya do tinga na tutu vagalotu ka bakataki niko timo e salai dokta ni vola tambo vangarati ko na bulango ngai lago mo ko ve tisu na mbonge ka koya au kilani oni lako dinanga mai buana kalo malate sanga ni roni tu zakava na zaka mana ni zakava tiko vavo ni rautuba de gena kalo tona tisu ve koya
Kako ni kurumbo ino tukune bi kan dono musul tale. Dona ka au stari tigo no mando saoti ngai reveal ta tigo na turanga na kena non tambula taka na bosa ni kalo. Esangani kamen dana mai lotunga da sambula taka. Na toro mona vakamulai. Ni dona tamata esangani vakamulai ko na esangani marrera na bosa ni kalo. The unsaved people cannot keep the law. Never. Ranya baka PhD in theology. Kesangani tamata vakamulai. You're going to send around and marrerawa na bosa ni kalo. Hana ka lako mai kino tisu me vi vakamulai to save people. Nengono sa lako kina loma ni bai ni vakamulai. You're going to go marre na lawa. Na bosa ni kalo. Tuna na kalo na tsosu ando walo na ivola ni vuna ungo me kuni ali mai na ngusu. Wakanda nanu kina na singa kena mbongi. Wakambauta mo wakabana kakene ngai vola ikina. This book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night. Be careful to do according to all that is written in it. Then you shall make a way prosperous and have good success. This book of the law, but I shall not depart out of your mouth. Gai rongo na bakatutu sa tabutu na tamata lotu ni kuwa segani rawa ndendre baleta ngango ka yado kinango climate change na maruana na drugs na tamata lotu na bakatusa ni sayali mai na bosa ni kalongu sumu sauna vingoma mentina mentonu na kai zakaba na tebor. Na tebor ko na dramatinga na bimbasay ni bosa ni kalo. Sing na bimbasay ni lotu. Kasi kawai taka na lotu malatikila ko ya sing do na pao etiko na lotu. Na pao etiko na bosa ni kalo. Sa yado tiko ni ko. Shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night. Don't kana. Don't tiko na Christian meditation. Nanda meditation na tamata and the garava na kalo. Natabo baka sama takatuya na beisinga. Lewo sa baka sama takatuya na kani burango na kenan rendre na kenai balu asenga ni rawa. Tuna ko meditate kina. Singa kenan bol. Nio lakang sumu meditate kina baka sama. O kati ni kombe lotoka no baka sama ruoti ko na kenai wasawase. Wasa so wana kalo. E rua na kena i wase senga ni wase rua ando dono motiko mai senjaris na rua na kena i wase dua your memory bank kena karua your imagination rongo embita na kalombe rau kabataka na noa ni mataka memory bank ya na pe file keve ni siga keve na noa. No imagination, marano imagine takina, na be kabi binaka varo takatio nakalo. When you sama in gravity su, you go malaka the power of imagination. Orida, na be ka and the kaba nakalo, kaba ka meditate tiko na nona boss. Ireka na nando volaitu ne volatabu na nonra sotabi balata wale seranga. Ni rambula saranga non imagination. Tong na bangko ne bati uruso bulgaono kalakana kalobi aisake. San dau singa tigo na banua. Lain-lain nan dau singa ko sa tama na tamamo ya prama. Iyoiko ko nga nila ko sombo itipita. Tigo nga na nangubos. There was a great famine occurred in that land, the land of Gira, beside the previous famine that occurred in the days of Abraham. Then the Lord said to Isaac, do not go down to Egypt. Stay in the land which I shall tell you. Tiko na nagubos. Nangaw na nga rongoda kina na Isaac. Stay. Asa nga talaga vya kaway ako and daw siga. Sa nga vya kaway tako ko and mataniway. Ano lako sa nga natiti. Matigla ko ya. Nakalaw to na mo tigoy ke.
Kwana nakabutala na kami ubinaga kineki. Isaac sowed seed in that land and reaped 100-folds. And the Lord blessed him. And he became rich and richer until he became very wealthy. Daw singa tungana banua. Embula tungana bosenikalo. Adakina na binaka. Asa dala titigo baka lebu ni kuwa. Santa rongo na baka tutusa ni sal dalanga. Ketola ko ba naturangan na Prime Minister? Imami kita ng gas lebu ni matalut. Keto sabar rombi me ketola ko ngekere tuna tal gas kulo. Gas lebu ngani olni sen suka me matta kento me letu na katu. Keto ko tetinga banga na baka tutu. Wana baka tutu. Melai tuku ni bepiam na raini lotu. Na dava kito. Na vanua kito tu da ketiko kino kito na lotu. Kaira na undolu era tiko menda kui kito. Sala ako bepiam sala itu na sa. Na kau barau tuku na eningo. O nisa kila atiko. E kito via tuku na ngamo ni kila. Gona vanua kito unduri tiko kina. Kito sa kanindure na maten itu. Kito sa katalangan indure na vanua. Sena lotu. Kita unduri tigo ya na bosa ni kalau matai. Kuni kau tamain na kasino ibiti. Malate kesembero sarawan dan rabu ibiti. Ona sarawan ngau na saya to maikin na kasino. Kena garuanga na same sex marriage. Saya to tiko ena ya to tiko malate kane bola tambu ngau na ni loti ana ngau na ni same sex marriage. Kita may vieto kuna ni sanga ni kita utu da kita ikia. Malata kita kadibi me kita kota na yalo ya na bula tau mundo. Ni ruanga rausan rama ikia. Sauti wandu na bula tau mundo. Karena sanga ni durugi na bula tau mundo. Oira da kawatingo. Na katolo na reconciliation. Me kaku ni dhakatunga baka mata me laurai. Me kandi na batangona na ministry o tisu. The ministry of reconciliation. Melako me kakuni rareza mana tamata. Se dadakava membaleta irangoka dadakava meleta gona kai bina kata na kalu. Reconcile. Kena hoti otinga. Nakanga tukuni tiku mai nangau ni campaign medaka. Maleta nondo ayatho mai lomangoka. Nanon marau tak serangan na kandu abu no tak. Ko ngai medaka. Kita tuta itu ngai kia. Maleta na kai vina kata na kalu. Mendina na ka enda tukuna. Kaya ubia tukuna tikina ni. Ni sarakilati ko na mate ni tu na vanua na lotu. Ni dua tinga na iwali nila ngau chisu. Maleta ngana lebu ni vuku. Kena badi tika ni tamata. Sarasanga mera baritaka. Nara wali nila ngana tamata siang. Kaya kila na kalu. Ni setiko itu ane wali ni lagi buru-bura. Kasih ni mai sudo cisu. Sana kelana kelo. Ni sasing do tala na yala. Ana rani rawata kina na tamata nambula. Ni kuah na kabi ni biba kambulai. Asa ni bula dabangau ngandrema kina na biba kambulai. Me pambulai no mata wale ni sa rumah tiko tona yame ni buka. Me pambulai na no mbula ni biwa kani. Ta na kertuna ngone me pakamulai na mbula ni nonda marroi lavo financial breakthrough me pakamulai na nonda mbula maina mate pakayango e vau dikenda tiko kena leso ni saranga de kabini ko no torniko kena rotal na singa moniti kena singa tusiti au kilati ko ni na vakava na kalo kasambito ko via me pakatabu bulitaka ko na vakava ika ni na pakador na mbula. Kau dapat tiko mai vale, se mai valangi, satu kuni viko ni sa sengni rawa, ngori na pono totoka kina na kelo. Laka eno tsairo ngale tu no koe vejisu, tsairo ento ne liu ni ndo na valotu, virna tiu ni nga indua liu ni valotu. E au koe sa control ta ke vondo na kani lotu. Na Bible study na lesson ni metoro ko sa matutu no mbula ngai tobi mata na lubia na mbake tini karwa ngai la mo ko vechi su ke tu no ko isturanga na lubia ko ngone le sa popo le sartu ngani mat
She's at the point of death. Just come, Jesus, lay your hand on her, and she'll be recovered. Sabi atu kono tsairo na kake da ukileki na melembaleta na berlotu. Na sira ni koto mai nambula wana wanengo. Na lingamu ninga. Mena tambaki koe nambula. Sing dona bula iti wana dona ital-tal. Koe ana lako tiko nambongi na undolu. Ndrau na undolu. Na tawi mate, ve matangali mate, vaudiko. Ona sereki. Ona mbula. Ena loma ni tolo na singa ngo. Ni kua. Kalau na viva mulai ni mataka. Malata sa raida tiko na turanga. Ni sa tiga bu nui gawa na mate ni tu. Sa nui gawa na vanua na lotu yang indai. Na vika saya da tiko. Tale kabura ke na besa hura. Ni dona mate ni tu. Sa baka domo mbula kina na drugs go biti. Sa senga walenga. Ningai kau mai balangi sa buli saranga ibiti kon drugs wanto mula keve era tiko na ngono sabina au sa toro tinto na lesson ini io nimber to la kon lesson ngoka e katiko vikanda na koroni dan dua tiniga walu ke na rosang hulu. Wili bekatan kana bakaviti kornida kornida wasendua tinaga walu gina rosanga bulu. Ia me wakana no nandina nakalo sa wakakina sa sanga ni iyo ka sanga ni senga na nito wosa vike mudo. But ni sa senga ni iyo ka senga ni senga na nito huna utaka vike mundo na luwe ni kalo ko Jisu Kristo iyo ke Silvanus ke Timothy asa da kabanga ko koya me iyo. Ni sa iyo na bosa ni ala kevenga ni kalo ena bukuna. Era sabaga eme ni talenga ena bukuna. Me baga dau taki na kalo ena buku ikito. Ia sa ikoya na kalo sabaga tau ndei tagi kito ke mundo. Rota adanga na rosanga bulu. Korni dan dua tinaga walu gina rosanga bulu. Kana babalang? But as surely as God is faithful, our message to you is not yes and no. For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by me and Silas and Timothy, was not yes and no. But in him it has always been yes. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. As so through him, the amen is spoken by us to the glory of God. Tuna kena bakaviti ni sa ion na bosa ni yala kevenga ni klo ena bukuna ena baka eme ni talanga ena bukuna me baka dau taki na klo ena buku iketo. Kena bolotan valang for all the promises of God in him are yes and in him amen to the glory of God through us. Goy to na buno men reiki na tamata lotu babi mi weekend na taltalan daw ni bingravi na iongo ni ronga radio mai e tigo nga bi koya sang ni tigo wa ni taltala se onga selebu all the promises of God in him are yes in him amen through the glory of God through us e bola tingo ko paula ni rasa sarabatiko na biba kurabuitaki na daga mana eto na tiko Paula ranyo baka yang ataka iyo through him in him koe menta me baka tulowa lebu rangan reba na bula ni kuwa bula non ramatu vale bula mana matele lebu ya baudira non rambula ni bi bakalonga tak bagai labu rangan reba tina tiko iyo sanga ni baka tambero Jisu kina non rambula mentambio koe in him a yes in him amen to the glory of God through us.
Ya lebra, heu na nongu daga na bi masulaki. Of tangana taliboni hasa ngai vingo. Tinda kaloko santo of tangana ku taliboni nambongi meroni mode. Vai senga na taliboni ngwa na tatagiringiri tunga. Na lebo ni be matangali lenga. So sabi na kateme masulaki ngana be yawa. Sa na desperate. Ni via binaka, ni via mbula. Gara sanga bantu ni baka iyo. Mendambe o tisu gina non rambula. Era vina katoa lengambe, bakanga na Panadol. Mosinga na ulu, mun Panadol sara. O tinga na masini ulu, dan kita baka bel Italia na pakete Panadol. Baka tinga na Panadol o tisu na numbula. Roda, e kalau wuwu, e na yato serangan niko. Sira ni gai matak, matana kalau siya ni kalau ni matak, siya kalau na no, kaya tuna kaya. Kuni wana na numanta na kamakao, siya wana na urgil do na kabo, kena kakiliu, redo na kabo na kabo. Kaya, endai nga na singa ni mbula, endai na singa ni bibinakat. Ni wata bubuli tingan ko, na elo me sanga ngare tingan ni kuwa, ni nasotabi ko na kalo. Kaya nasotabi ko baka indina. Kaya sa tuna tiko buniwai, sa ruanda pasente na mukini, au yala takabi ko na mata ni kalo, ni kuwa nandonan roki na pasente. Kasi kakati ko uno ay cancer sa stage 4 ni kuwa and yalibanto na stage category on mbula vinaka. Dona maramea stage 4 na cancer. Ngai mbula vinaka ta yalibanto na cancer. Apa mingo ko install dala sa stage 4. Au sa wawa tukango kay pale ratokan uno ay sa sindrawa. Balatane sa stage 4 ngai kabi ko o Lazarus sa stage 1000. Serot juga nimbula. Serot juga nimbula. Ego kore stage 4. Sesomidi laisar. Amati kore. Yang na stage 4 may behir na bunuay. Ego sing kala talanga. Ni so talanga bere bunuay. Sa stage 4 tal tsinga. Doon singa wibalo tegi loto ka. Ngayon sa kalibikin ni rote mate mermay lain merma masulaki. Usari talanga ni lain tuyon doon na bunuay. Lewu sarangay loto ka. Ang ganun naman tayo may toko ni wala tungan ni balatin ito tingnan daw bunaw ko. Sama ni masuk lagi rakyat naman ito mati maya sa ako ti musa listan metin lo to kata lama ko tal ubang masuk lagi tanang hoy mati apa bunuh na tumbuh di suka na tumbuh di ndra mati di suka na lenga ni kidney kana mati kede tigo birata mati tigo talang api bunuh ya na mata kan di singa terra bunuh kena na kan di baru godi. Rangkai lain talngan dua, nama tadi suka. Kau telah mati suka ciko. Lain tal tungan dua, irna kidney failure. Kau telah ngai fail tingo na kidney. Asal dona serle boni lotu sele ya, etu na tiko. Au koto me nada yang binitu. Iya saya di tungo ni dalan na bunua, ke bunua ni tomata, en ateki na tewor. Kau yang mekaku ni kaya main na bunua, ni sasin rawa. Me santo no vigo senga o koe tamata na bono e dava kina na tamata na itegi bodi kalo sanga ni bango bono e dava kina na tamata ngai sanga na kalo no sental ngai sanga bono ngai dava kina ate usar ngaki no koe turanga ka oni ati ko ka sanga ni dimba na ngane kirola serusa e vina bono ndombulu tekina sanga ni bango ko mai meri hak usota uamber mai nambera indonu chiko marani rakila tu bango ko babu ni binaka ni sama te ola surus bongi ba menga imbasi kama ko la surusa tu da ke mai tu da ko la surusa ni sa io na bosen dia la ke vengani kalo tu na ko ya o na no mundo kalo ndo I am your healer. And what I can Jehovah Rapha, He is our healer. All the promises of God in Him are yes. Nyo samay baka biwa kanitaki ko bataki na klo mo kila na na bosa ni ala la tudoko vitu na undolu baka na bosa ni ala era sa hiyo kedito. Sanga ningai o taronga na klo mengai bango ko kwaya iyo sanga sa hiyo kedito. Ketukuno ko una bakamulay ko sa iyo tuya. Ketukuno ko una tokoniko sa iyo tuya.
Ketukuno kau na kau tatani be ko na mate be towi sa iyo juga. Na kanga mo kama mo kila ni sa iyo tiko na bose ni ala ni klo. Iyo ni kuwa mo baka iyo kina bi baka mulai. Say yes to healing. Kwa na baka mulai ko na singa ni kuwa. So na nga ni tor na bi baka mulai non rangai ratamat towi mate. Sega. So na mbula na dendre ni mbula baka ilaw. Nan raw buah. So ang nga na tamatera bakroi. Rasangan ni Rani seregi roti ko mo nambula ni raw buah. Untuk makililiw. Sora baka PhD. Raw buah sa CV sarang. Melata na raw buah. Sangan indua nabati ko indua sarang na spirit. The spirit of poverty. Kaya no PhD degree sa masters. Sangan ni reraba ko kwa. Ko na atenga ni mon rawa. Indua nga na yalo. Rani viva ko mulai. Na yalo nga ni kalo. Say yes to healing. Ni ndabina kata na ndona kambimbi na attitude. Nanraki ni alonda, nanraki ni nonda mbula. Attitude of faith to say yes to healing or to miracle. Darabaka wili ka na ibola tambo ka utung na tiko chairo. Kaya na attitude na nambula sa iyo sa tunga. Bitaba tiko ko na iliuli ni balot. 1993, okay lang nakalating ko tamay ba? Kito bibalo tiki na Hollywood di mati volumen na kamba may na Rambuka Hall. Na baka bulay na kito sewa seleka dito nga. Ulay baka buliti ko bir na ital-tal kaya na baka taon niluto yung sila. Lain doon nung singa usong at ikinan na bulya na singa po lulu. Rakyamba tiko yung singa tulo. Po lulu sa angkala isong ata. Uto na bira kalau si merimisaw. Ew si ba nga tigaw nga nakalun lumunuto yung sila. Na bivalo tu taking go kawir na lakan na wheelchair era dolata lisu na wheelchair non wheelchair wir na dolata ni na indabo lisu dolata lisu non indabo vei matagali mati sa daga mana sarangana kelo senga ni dua lakoen na tu mati mengai lisu tu mati na mate da banga matamboko era rai loki era vivi gai lakoen ni dona tal ni dona sunglotu e cripple na lubiana. Nangana salah ini tu kena kau yang kaya mantu atak kira kena tamato kau ni kira o kau yang ital tala. Gay vango na nona ya tu bosan ni nona baru masuk nang lubian lagi ital tala. Ubina kat memang masuk lagi nang lubian gu kau yang peralas. Ini sarang itu mengor ni sa cripple tu. Gay vango kau iyo. Begitu kita ngamai balik kita sama maru takat ikut hitung karabi kau. Maka me justify taki kau. Siapa? Oke kita dah teman-teman lumulum. Yang tertamati bala-bala tau Paula mentanga salai vi balot tiko sa munumunson tinga. Ko teman-teman munusun. Nda stadi tangan kenrai bola na apostolo o pita na non malum o Paula ya. Ko sala vivi na loki sa reina matamboko sa androna ya bela. Si munumunson tinga o Paula. Malatana tau. Kila tiko na kalau 6 bulan ni Paula. Kau yang sangat ditamata moi di bagar rawa. Kila na kalau ni kota tani waktu tol namun seni kau datang matengo. Rani liu tak kata lentona toso wanto membula. Kau yang kai hol te kau itu namun seni. Merani tunga na lama ni bayi ni kalau. Kai namun seni singan bakan namun seni kete. Me kunru me ba malu yang kai mosi. Namun seni robitan no sartu ngapa binaka. Robindan rebagi tunga kita langa. Apa kau malolo kau yang matamu? Kako mantu atak ko Paula. Di ba ya turang ara sa vivi na luki. Usa monu sen tinga kilati ko nakalo. Nagu kau tatanin ko bi ko monu son di. Iko na liu taka talento ni lako bukan tombula. Lulu bi ko to sam tereng ko man se voting gori. Se voting ko sana kai ko na tamata berbera. Se ba voting ko sana kana kalo merano malumu tikin. Na tamangu lay mana koro. Arto kila tinggot tang ngasi sonisal ada na chonibu na tabale na tal ni Assemblies of God
Nangana sa bola sarani mati tsunu wala mo ko ebita wala na yung musa bisao. Isa musa pepto saranga. Pepto iso. Bula binang sa rotso ni mo. Nanang bula binang ngaya to ana terumbital ng unyang gona. Unyang gona vida na bagi asambadi na mo rekotal na matia. Isto vale usa bisao saranga. Usa kira nuku dala nuku lista le amulei unyang gona. Ukira mo pepto istali. Pepto istek ko tal tala. Bula binang ngau ko asambadi lako unyang gona. Donang una sambadi to mati bimai. Amba de la hotel mo ko evita valena ito vale usa bisa untina saranga o yung musa peptista la bango ko tablena ichoni na lotu iji o peptiso nga ba kontua iko matinta mato mo peptiso ba rua yung sa takabang amba tinyo sangan reba isang ba de la hotel mo ko mekin ka tulong peptiso belatin ba kay liya o peptiso kikiti ko na way bata sana to ka mandor ke mo kuroi kata-kata Derire yon nang kay visa o wana kuroi kata-kata. Songo ne vatunga ya nanon rabia mbula. Desperate nga ni sabo bola katuni mati. Ya na klodo rida tu nanon mbula. Baka mbula ikianda nanon takataka na bi baka mbula. Da sato so de lesson ngo de sing mbalabu. Bala tu na tarata letiko ne sing ni mataka. Rida kada na nomi bolu tambo ipriutin katol tikine awalu. Labe tanel nga mo kelani abaka mbula ila saruso tisu. Labe tanel nga. Ketika lo manibalan ko, na le tulung ati ko lo manibalan ko. Kaya na bakit sa sengni wili iko, sengni wili ke seng talangan na wili may lo malang. Labetan na lingam ko kilania vakambula na matamboko chisu o patebeo. Labetan lingam. Naka ang lilim sa ko may loma. Ako kilaw kete kilania rayo patebeo. Mamulai ko chisu. Ni atuda ke ola serusa, o chisu apa mamulai ko. Na loki may pedi saita, atuda ke. Tol sa ulka wal nambak. Loki may langi, wasang bulu bata nambak. Mamulai raka do chisu. Wili ke sarna ipiriu. Wili me kanta na ipiriu. Wasetin ka tolu tiki na wal. Ipiriu tin ka tolu walu. Sei koe tiko ngako Jesu Kristo ene singa saoti kene singa indai kene vei singa imuri. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. He is the same yesterday, today, and forevermore. Iko sala beto tenelingam, ni abang boleh la serusa. O patemi o tenelo ko matanabo, sisil may pedi saita, may lang. O Jesu ya, siya berbon to dibisa. Same yesterday, today, and forever. Na pao mata sana ngai tu daki no la serusa, na pao ko reki no patimio, na pao ya sentonan rau sartu kana presente. Ni kuwa kana ta kabata lenga biko. He's the same. Yesterday, today, and forever. Sembera bakadua. Ni beisa una kalongo. Ena senga ni beisa. Na kai kalau tiko kinako senga nimbalata ni hano chisu. Senga nimbalata ni Lako may lo malangi. Na kay kaloti na ko ni sembera bakadua ni bau beisa. He will never change. Yan alam ni baya, he will never change and never fail. Ronan tau lako ba tiko ronan roya. Never change, never fail. Dolo man tama na worship team. Dolo man na baka sa wana kalo. Do totolo man na worship team. Undo tiko wala ka ngai ke. Matangko na ilako ni lotu me langabang ko ndo na serre so we kan na sa asin rotikan na ibunao abakay rotikan to na serre so sa asin rotikan na serre na ibunao rotikan to na mati men nagay bisaw kina awin na katamen na tuta kenda man men na langata bakambauta. It's a prophetic song. Never fail me yet. Tolo worship team. Kona kau tu kena worship team. Sekai tiga pun isu lo tunggu nambera. Kau santo tu kena bira kita ni liunin worship team. Ni salah kau mai lagu tiga tu mana ki. Ni tu nangan depan tu nasir kota lenggai bahaya yang membangun ka. Memang rumah tu main base le ya tu nak. Kau sarang kau rarawak ini.
baka nrota ka tala na yan. Never fail. I can sense within my spirit, it's a prophetic song. There's a power in that name. He will never fail. In whatever circumstances he's going through, battles of life, trials, what the people say, Jesus will never fail. He will never fail you. Wante itakati ko ya. Kaya bili ragi ko kaya na tomata, se kaya na tomata ni sa singa ni rawa, lako may Jesus, he will never fail. He will never fail. No matter vale, sa kaya ni sa singa ni rawa, oh, na kalungko ka. He is the God of reconciliation. Kana baka binakataka. Reconcile taki loma lang iba kay bura-bura. Pero siyang maraw tali. Ano nang business na kalungko, he will never fail. Tuna tiko Paulo birna kay priyo ngo ira sarang na kau tamatan dingitak. Karakau may vi Abraham. Nangon rasa takasomay kinana uferitisi. Rasa kavya ni itspitar ka ngori. Roto na ipriyo. Na ipriyo na kay tay kadua. Ilimungan na ngaw na yan daw ray da ba matu na burubura randrama tale nandrama ba tay kandua. Ganin daw boso Paulo bir na kay priyo. Tuna koya ka makasa tukuni ni na sobi banto na balbal na kana talain renre kana nga. Ni tamate anda na pula rawo ibe ko kaba ko kianda. Ni boso tiko tsuso bir na ipriyo. Kila tiko ko ni limungan na ngaw na daw pa na itay. Rala ko tumatang may itspita merala ko may kenani. Nindo matang anaway. Pinakangaway itspita. Italian ng bombulan. Mentang unuway tiyunga. Asyang ang bekanalay ni manu-manong. May itspita. Yang na ipriyo. Melayado sa nangon merasagto mo na tali na yung bulong-bulong. Sang beka na yung bulong-bulong may itspita. Malatangon na nira ipriyo. Nilay bola-bola tiko tsusu tuno ko. Sa tao de mata muni nambula gena mate be binakati na bidin rubi yo ke muni nindi kita kan nambula muni ngarabi muni bola kin nindi kita kan non rakalon ak am raiti kakasaiti ai vaiti chebsaiti se non rakalo na non tagase mana tekan do ni hudi wai kilati ko na mata galim bula ya ke na nogu mata vale kita sana ngarabi coba bala te kilati ko na ipiru goy bola tiko ko birna kai ipiru tu na ko Jesus Jesus Christ never changed, never failed. Yesterday, today, and forevermore. Lebo na nga, nabakaw na nung may rongo, italo na nga. Mabalata na history ni nono tuda ko la salusa. Na history ni Rene Patimo, Radio Mai. The Bible is not a book of history. It's a good news. Na good news ay yado ni ko. History na kani na Noah. Jisu, this is the good news. The gospel means good news. Kaya nandukin na good news wigo ni kwa. Sabah kilata lang kaya longo, ni kalau sa tiga ho tatara. Weke man ina tabi mati. Lako turu mati ko nan ren embol habay law. Kilati ko ni bank machine na pita na ika. Sampai mana bank machine kaya tungo. Kalau sang beliau tinta na bank machine. Malay, kau tamo pita na nona suli mo na loma ni ngusdika. Asa kasarangan ni deposit kaya o pita. Balati ko na withdraw nga to na bank machine o deposit kin na bank o deposit kin.
Ngale withdraw mai kena. Tiki ano milau. Yo pita sa ngane deposit ta kanto naka. Na deposit slip ngane pita. Na napakambal that Jesus is the same. O pita rani ka ko Jesus iko sampo iko na kay dolo ko na kay nasirivi. Na dolo kay kalilio nasirivi. Me kaya pito yaw na nungkutaka ng kuli. Yaw na ngone nimbara bingo. Sumber bakanto ni uriza yung naika metumay na lomanika. Au tunaka naika usawata ngalenika. Sumber bakanto ni uriza. Rani vaya au pita. Rani indono na kay tuko na. Siya nga kasi ni biyadaka. Kay dolo sa kay barabi. Kilang ako ya. O chisu ya bos tiko maya. Sumber bakanto ni fail. Sumber bakanto nga ni vesa. Hiko sa kanya umbuli mai. Mengkai mai buri-buri ni nomumbulo bura-bura. Nomu takadaka mengkai orawi labu kina baka binaka. Merana ngai obutu ni okena. Nomu buli merana ngai dua kina nomu takadaka binaka. Nomu maroi labu merana ngai ombula kina. Sang, God is the source of your total supply. He is your everything. To the tell worship team. He is my everything. To the send balawan na listening all. Ora katika ndiko merani gai lai donu dina manabiko na yang lai Jesus. Lamat lagi na liya. Ni barau mate tigo Jisu. Ko sa mate sa tu da tale, sa tigo na lingi matau ni kalau na ngau na serangango na kaingai hand over tako ko birato na tisepeli na bolai marika bola talanga ko na bolai luke non ra taka talanga na apostolo marika tini kaono tiki na tini kabitu ke na tiki na tini kawalu marika tini kaono tini kabitu ke na tiki na tini kawalu. Tuna bango na bola tamu ke babalangi, and these signs will follow those who believe. Okay, tu salah ko ba titong beni balay lain ko. These signs sa kanito na bango ko ya, and natingin na itin kabitong ka, and these signs will follow the general superintendent, or follow the senior pastor, or follow the pastors or the elders. No, these signs will follow those who believe. In my name, in the name of Jesus, they will cast out demons. They will speak with new tongues. They will take up serpents, and if they drink
anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover. They lay hand on the sick and they will recover. Tona tambakir na tu mater nambula. Salah ko koya, bito ko na power ni Alana in my name. Dono nguno banakanga dono sengan di lakina. Dono basa banate boro ernandro. Dono tambakir na tu mati. Ada lingamundo errambola. Na bosa ya seber di bisa una kena mana kena kau se ko tunga. Na bali ni bula na lala. Na drugs na hoti. Na pindahkan orang kaba obo kana tuna St. Giles. Malata na mana ni yadangko. Seber bang tua. Ini bisa ena sengangan ni na bisa. Iko mana bang these signs shall follow those who believe. To saya gamike Wanongo kasama iba kaya tabulo niki na leso di ngoka. Sana senga ni bata udah nagutuko na ina nambula. Iko mo nabakang bauta. Iko mo nabakang bauta. Ni kalau na bakang mulai ko na singa sarangani ko. He is the God of now. Senga ni was tingang ko man tobi mati ko sa sinraw may balimbula. Was tal tingang nambula ni ndrabundrbuwa. Was tingang nambula ni ndre nimbula ni matabu bali. Ni sama yoti na COVID-19, sama ida kabati ko na teboro endo na kausi ibia baka dere na teboro, ubia tu na tinga ni sa tombo tiko na kaya kaba, matai na kaya na boro lagi na be matabu bali. Kaya nanti indu isala ko maingo na kau sa renga na human rights. Na lako mai roto wasa na TV, na dondonu ni lewa. Me santa mai level bata, kalau senga ni kalau ni sungguh lotu, se kalau ni benua, se kalau ni maten tu. He's the God of His words. Bible says in the book of Jeremiah 1:12, I'm watching over my words to perform it. And the Bible says, wives, submit to your husband. Full stop. Human rights, say that way to go ni mai? No. God is the God of His words. You must submit. And husband, love your wife. Ro drama ngai kia. Tangan lo manangan awatimu, elewa, submit. Ang gay na marabu ni soko. Tutoka. Nraw lako man na human rights. Nraw na sakura tunga. Medawa nraw sa lako yeli. Danto in drama ngan, don drama. Hulungani. Songolotu na kalau. Hulu ni elewa na tangane. Tangane, loma na nawatimu, elewa, submit your husband. Na yato mo siya, zombaruro sa tungakin na lokan ni mata ni klo, zobatal tungakin na lokan ni mata na bitu-bitu. Ni remo ko ay ruwa, ready ko. Bitu mengay redo ko na biya sa kadin ni nombula. Na lokan ni mata na. Nombula, kailan nando sara TV, nangkito, salah ko bangko na scrum ka kita dal bangko. Sarita dal mata na to na dubo to na scrum. Ay to ni tambal la ko mabangko mata na to. Ya bito to ngani tambar tambak na ngabi na engel. O chisu na kalo e bito na lo kan mata na. Bito na lo mata na huang ka ketunga. Tu na tanial. O ko tinga na rarama kila talanga ko na kaya lakati ko na buto. Ko ko niya lo kan mata na. Screen ta talanga ko na buto. Sang ningan reba talo ko ya. Entona vina. Dukot mo dumikin na dina. Siya nga. Nalakan ni mata na nga dina talaga. Tombok. Nanumbuto. Nabibang mula ni Carlos yung berabang doon ni Bisa. He will never change. Never fail. Hindi sa rongota tiko ya. Na ituko-tuko. Nangaw na baka mo ito. Ang rongota tiko doon po sa tabuto ko. Those who believe. Na po sa na believe. Pero biyo ka ning akin na po sa na faith. Tuko na otso ni. Ang nga na kaukaw ang doon na raway bura-bura kin. Sa ni bura-bura ko ka na. Nongo ko na bura-bura tuko na tiko setani. Kaya na non na be spirit kada ni biba kalolomataki. Spirit of sickness. The spirit of poverty. The spirit of deception. Every kind of evil spirit.
Doang anak karo ni baka malumunumu tak tu natsoni. Ongong anak kau kuon do na rani rawai bura kina. Iyo na nomundo baka bauta. This is the victory that you can overcome the world. The spirit of sickness. It is of faith. And faith comes by hearing, by the word. Na po sinikal na lang ko tinan. Na, study ta kating kating malauto ka. Long ko sa tiwala ko na nunggu study ta kata Bible code. Bato wa buli da. Ni sana tigibu chaos o bura-bura. Na tamata-man da kantaw punaw. Sana sengan ni lay lulugan na bakambauta. The written words, the logos. This is the written words, the logos. Nangaw na study tika ni kinanggo meu. Based tika the written words. Na close na tigibu wasa tiko yelong. Abang to kaya the rima. Rima, a specific word given to a specific person under a specific circumstances. That's rima. Kan yon tulan mo go bepolasar. Don kasar reveal ta man ko. That's your personal message from God. Salakan na rima kinanom bola. Ko yan ingayo lakatiko ka nung politiko. Salu ni salaya na ngona. Sanaliti ko messing ni bambo to na tamata. Na the written words, the logos. Ko tukuniki na emosi. Na yato na ngayon, nito nang tausingan lebo na yato ibura-bura. Sige na tausingan na biya kana sa nabiya ngunuay. Na tausingan ni bangkaran na tamata na po sinikalo sa singko na. Sige ni baleta ni Sambo ko kaya na po sinikalo, no. Sale yalingan na nonton nuitaka kaya na nonton bakambot. Malalab, sa kaukoma na system ni bura-bura. Waktu nito kung may loto ka ni ko ni, wala yung boss ko tertulibidan na businessman. May natapos city. Ito lang yung boss ko kaya, itong ito na may bangko biya. Tal-tal, ito ko na mo vibe ba? O sige, so manatara. O tatarangan ng utanga, o ito na, warita ka birito. Nagtaluan ko. Kaya kada mo ito na rito, binran rabaki. Arto, nren reo, tisar ito nga, kaya ito ko na birito. Kilati ko ninto, yando, ito ko na vale ni bibibesu. Nung talibon ng goriko, kay vesti ko ilo. Sasasangan ni rawat me mode. Sabi via mode. Sadal dala-dala nga. O se via scroll nga. Ikaw kay vesti ko. Scroll to kanin ko sa linto ng magsara. Pasta ka ng bikini. O sabi risar titakal. Kaya nakatagi ko ika. Matating ko laman ni buluto sing rinitabutan na ka. O sa sarawat siko. O tiya lako man ito nabi bakadatan. O daw tukina. Sa kay vesti ko. Ano laman yung bayin ng talibon. Yo, o sinto ko nandita. Balate yung buli kaya mayame. Baka tutolo taka. Natoso ni kalo. Yan nabi kaka de yung buli. Iti ko na yasana binaka. Iti ko talaga na yasana na. Nangaw nangarata po ito may kinanto ni tukutuko lela yung baliti ko. Sa circle ni ko ilaman. O sa nga mo, justify yourself. Try to justify yourself. Manala, sa kay wisti ko na loma ni taliboni. Siyang tunan ni David, nakapangata ka. Iya baka yung ataka na yasa nandun dun. Nangunong ko ni kila ni Rasawel, iti ko nangunan na taliboni. Tanto ni baka wele binaka. Iyo sinikila, natabara sarabot ko merewele kina. Samo, kumandini baka ka ni mabitang lang kasi. Go! Na password 666. Sangga kakasi o iko meron lang binaka namun raw kakasi. Ko sangga circle telenga may buwana tebor ilo maya. Sa sing ni ruat kalti ko na kaniwawel ni ngone nangonong ko. Sa telepon ni nga. So matingan na data, marino nothing. Basta sa wana kalo. Ya binaka na technology. Korto warong sa ating Amerika, korto na bambulay na ito mating Amerika, may England, may New Zealand, Australia, na to ka lalong, rabarong ito mo. Enak ka na to ka na sana binaka, ni kaya baka tara na kalo. Tuko na bango ka na masunituranga, thy will be done on earth as it is in heaven. Kesa basi ka may bura-bura, kesa baka iyo kinolamalangi, may binaka kina na toso. Yan na tewor talaga na operate lomaya. Kaya natakataka ko na loma ni taliboni. Nangaw na sargang ko. So rasa sing kinibiyal hiloto.
Taltala. Totong ngabi yang beutu ngai vale. Bolo tu ngai vale. Endo na kasa na dala toko ya. Na bakasongo ni wata. Na loma ni bai ni bakasongo ni wata. Undo ya release don akina. Endo na matangali anointing. Adana tiko na corporate anointing. Endo release tanga na kalo na bakasongo ni wata. Doro ni baka mositiki na baka roro na yalo. Kaya chisu ndo kaku ni mbito na baka songo ni wata. Meba kana ivala ni tamate so. Ba osi mundo bibang mositiko. Sa toso bala katiko manasing. O ira kede na loto tiko mai vale. O ira na senga ni kila. Sa boleh kan tingin lesu mo chisu. Malate ni hotinga na Facebook ka. Na barongo tani ibu nanggo ka. Alti asa scroll tal tu ni ba mano. Katuko na ngautsone na lubi tal bili. Ngan bi randini na oti tal bilo tiada dongan lu ben rotangani sebuli tu menu randini ya tanga mai bangko ibiti randini san namura kasar ngabu anak kakak nak keda ibiti pamimpin mai wani muka na ruro na ota otsane saporaki amango nalewo what about we go to McDonald's no tsane that's that's unhealthy you must eat ruro it's healthy asing kalau tsane na thamethaka. Don't sing sabango ko sambo itu naruro. Tono kamango naleo. What about we like this? See, healthy today, unhealthy tomorrow. You look at me, the Facebook. I'm preaching the word. It's healthy. After this, you're scrolling to unhealthy. Now, no Sinai got the message. Yes, Lord, it's my message. Sinai, praise the Lord. Hallelujah. Ukaraba yaraba shitiri yaraba shitiri yaraba. Allah menikah lo teman Allah yang Allah tamu. Ya sekian yo iko. Otun tinggal birramar orang kecil mai. Sinai ngambok tali. Okay, tulis tal na healing. Terere ino mo na doon na heal taki. Kono mo if you walim beka, se lasa beka, yo sakai wisti ko iloma. You need healing. Yung andre mo baka mulai. Tana teboro ngona no na buda ni valu. The battlefield of the mind. Ko na valu tiko iki. Ena be ngau na taworo. Todo ko ka tu na kino pola. O polo berke klosa. Set your mind on the things above, not the things of this world. Ya, saya tengah manggo kena kobeletai, bokot sarung taliboni, rotunga tengah kecisu na kobeletai, dona serle boni lotu eselea, cisu au tuba apa moni, au tata gitu na mata moni, au baka mamasu na dame bokotu, au mani loloma beke moni cisu. Dona gagana loma ni sambula toka unga imbale no anungu inaki turanga ongo asing ni naki ni setan ni sei naki ni kelo numi naki sarunga iko scroll nga lai lutun rom sartu na bonor tukina na kalia kelar kalia rambula sartu nga deep sea iku salia ta ni kia kalia idak iku ira to tostale na healing. The biblical understanding about this word healing. This word healing, I believe that healing must be grounded in the reality of biblical theology. Healing must be grounded by the power and the biblical theology. God is all power and good. He desires healing to all the people of this world. Pinakatoko me wakila. Na tamata ni okoe na bale ni mbula. Ni tiguwa na mbula. Doto na serle utalangan lote sele sa lako tu na buni wai. O chisu na yadana. Na buni nana lako mai. Mezaka na kamana. Ni lako tigo chisu. He comes with the reality of this word healing. He is our healer. He comes with this word. He is a financial breakthrough. And breakthrough mula bailaw.
Ko talngaran di break taka. Na be matanggali curse la durumut tikono. Curse breaker. So break taka ko na be matanggali curse la ko tikono mbula. Isanda la ko mai na loma nimbai ni boso ngona healing. Nangau na mbulia ka na bura-bura na klo. Mbulia tingo ako ento na bosa na binaka. Akabi ka ni mataka sareda na klo ni sabinaka. Akabi ka ni mataka karoni singa. Mbulia ko na karoni singa. Asareda na klo ni sabinaka. Akabi ka ni mataka katulo ni singa. Batinga meleda na kaono ni singa. Reda tingo ako na binaka. Ngai mbulia na tamata. Ngau na sareda kino ko na tamata ngai kakwa. Di sabinaka sara na tamata. Na kabuli kede yada nga na binaka. Na tamata iko binaka sara. Perfect. Ngai tomika mayo iwi na kauya. Ngai silio ko bi yatama. Tiloma yatama. Zabu kai kia na binaka. Sa tigibu na kes. Matai ni luben rao. Sa koto mai buru-bura. Na spirit ni lamba. Keni. Malatana dawa. Sama yali na binaka. Ko embita tiko na kalau. Sareda na kalau kena lau tu mai lubuda na bura-bura. Sasak nga dimbasi kerau na binaka. Sakai baka sudu mama na lubena. Jisu. Merani samatikan tatali kina loma ni bai ni binaka ongo. Tukunan tona turanga butu ni au loya. Be Jisu. Baka bubuli binaka. Dami kita kami roate kina nambula. Kau Jisu. Sapa katoka yo me binaka na buni laba. Sikatan do binaka. E binaka nga na kalau. Wan indala ko ba tito mo na bosongo na healing. Christ bring healing through redemption. Redeem us. Tore da mandang abi na vida tiki ni bolo tamu. Matai ni kornida tin ka lima sanga bulu ka ba. Matai ni kornida vida tin ka lima tiki na lima sanga bulu ka ba. Ia ni sabagai suluati na yang ubuda ongo me kakota le ni buda rawang. Kasabagai suluati na yang mate ongo me kakota le ni mate rawang. Ena kai bagai adoriki na bosa sabolai sangu de komate asa mundu kisara. When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with the immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Tosong talam na balen na lima sanga bulu ka lima. Kei komate sa ebe na namumbatinganga. Ko ikom bulu-bulu sa ebe na namungumatua. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Aku lihat talent na kinababanda babalagi sini tu ni dal krosa uligan ital tala do tal kinababanda ngo so when this corruptible has put on incorruptions and the mortal has put on in immortality, this shall be brought to pass, and saying, it is written, death is swallowed up by victory. Tiene lima sabul kalima. Oh death, where is your sting? Your sting. Na imboida ni mate. Kani bale na be tabi mate kede o avengu bo endo na boida. Kama ni Amerika, this is revelation. Obvio tu biko. Ningau na ngarabo tiko kene endo na buningone turanga tabi mate gai boitiko na matea sting. Koe lago batiu may nandun na spirit. Na matea narani atek taka nombula. Narani atek taka nombula. Ausaba kan tinan takauti. Au kilani ndo na tabaligo nga ni randini. Penere tal penere koe. Au lakan Amerika ngarabatiu kan ndo na turanga tobi mate. Koe na boss ni kamba ni nimbuli motopai ma Amerika. Ngai sobi koe tiko na rutuna lubeana. Nando na isau leusar lima nandro nandola ndo na singa. Oh sa au ni uduru mandangani loma ni vale
So boy na boy ni to be mate ning kasengo. O tengo sa dur tal mitung okay o sa lang sarmanda. O sandon. Ngai atek takan na spirit ni mate nang kasea. Sa bondo tu mai na spirit ya vitabo lengua. Ko ngai la ko mai video ko ya. Sa nai bugi-bugi ke serangan ning kasea. Lingana sa sengan ni laverawa. Kalau malu ani betorno sipuni, betorno biniti melawag mai, angay torno sipuni, balata na posa na sting. Ko tuna tiko po langgoka. Ningaw na sa lako may kina na lubini klo. Oh death, where is your sting? Oh Hades, where is your victory? Rongo kay tiko na batinganga ni mati. Korangele biya taka na buniwai baka stage taka ya nam batinganga sa druma nganga nambula ni mati. O sanga ni baka dere tingo na mati o baka dere tingo ni ko nambula. O chisu na wai ni mati ni be matanga ni mati kena. Ngona karando wilika na italtala ni mati dua. Bulu bego no mungu matua iko mate be no batinganga na batinganga ni mate na ibal la pakai barir bag tu wika na tin bolo tambo ya bal tin bolo tambo ni somati sianga ana tin bolo tambo ni bula me la reiki na pawa e tiko be chisu semberbando ni rusa semberbando ni kau o rusa na ro na bola i chope ro abitalo no tiko rusa vatake mati ni sarau atek tagi chope toka tu na bango ko rusa be mate satu kuni tiga biau rusa baru sai chope tu ni talanga mate rusa satu ni talanga biau mate bago mate chope rongke bango ke rusa ronga na kene rongo ya na klunga ene lawana kene langolako sing na pawe tigo be rusa sing na pawe tigo be mate na pawe tigo buana na klunga lewa na kene langolako kaya Vamos to the boss di klo, vamos to Jesus, he is still in control. He controls death. He controls sting. Control takati ko na kalongoka. Bena bonon to bulutina. Turang ako sambongi va sabona. Dombelinga tani ngana watu. Lazarus, to the kemai. Lazarus, come forth. Na tolo sanga bulu na ikamba ira inda butu ya Lazarus ngai tombale dagi mai kambata moko na tolo sanga bulu na ikamba go se besu bata tunga na ebana sama yado na ndele ni bulu daki ngai kau chisu ndo sereki ko sa tombale oti ngai sereki muri ko e baka bori ko tu ya na batinganga ni mati ini ronga ni na domo ni klo ni mati ndo na tomata mbongi ba ndo na kasambula na bacteria kada na bacteria to decompose the body. Kora kuna kena sambong iba sambona. Nangaw nga kaya ni kinanambula. Nantomo ni mbula. Nantomo Jesus. Lazarus. Kay bati ka na bacteria. Pamutala na uto. Rongotala na dalinga. Raital na mata. Yali na bona ni yango. Taudokotala na yango. Come forth. Tudeng mo Lazarus ha. Sa taumbala yung bula. Binakasarto nga may. Daw seregi ko. Anapawa iti ko may Jesus. Kaya ikaw itong natungan niya stage 4. Taltala. Saro na pasyente na kidney. Wati ko nandun na kabi. Saro nga gira nandun marama. Taltala. Sabong nga hero na pasyente. Nanong ko kidney. Ito na bunuhay. Kasi nga ngayon balabo ng mula. Kaya balabo sa nandun na mataw. Darumaso. Bunaw da. The spirit of death. So bunaw da talaga na kidney failure. And as I Jesus receive your healing. Nangaw no dabuti kina usa bakila talanga yelongu ni sa tonton na linga ni kalau tu sa bakila ni sa pamulai ko chisu mataka ulah ko mai ta ko be mulu lo toka lawan be mulu ta ko tuna lo tu ni be mulu lai mulu itaba kumbu ngele nuku kene nuku tinan lo tu tombale mai me usala ko mai sa taba ki ogen ton maram tertala ya wangirien namong ya tahu, awang kita kan ni sabang kay ruang pasien dan nunggu kidney, iyo, senggil lister kami balik bulan ko, kalau icek taki, sandonan rautal itu na pasien. Emang itu nganggo, na bidangan na bula sauci, okay, daru masuk di bawah bina kabuana kalau. Yeah, it's not a miracle, that's signs and wonders. Na miracle tinggal biko,
Miracle daw. Na second o tanto mai kine burumura. Sempre quando ni refill no muide ngento na service station. Sento no molako mele refill mandani de. No, na kana pamutiko mai na uta ya dawo ngoka. Iko singlan pamutiko no muto. Iko baronga sara wasau. Singla o ko pamutiko. That's miracle. Na no mga iba mulai manatuma na signs and wonder shall follow them who believe. Ito nito ko marika. Au sabakila din na nanduan na raw na pasende ya logo. Na kasaber nyo saraba bakanduan ni nakama no mula na kalo. O na saraba na mbogin na inday. Na tuko saber nyo rongoda bakanduan na rongoda. Doon beka na tayo mato kilani sa. Tapos tu may vale. Sa ambaki rosa nga bulu na loki-loki. Anak kampitigin na kalo. May ambaki basa nga bulu ka ba. Na loki-loki may pedeseta. Kau pita, sanga pikirau na siliba sena kola. Entua ngana kai tingwa pikirau korona silibi. Ena vai tisu. Untuk dah kalako. Gai lantia na loki basa kabulu kabana mbaki. Gai rika gai bakaroro ta na kalo. Mbita tua tisu ya. Nara di bakabuli dikan tadi serawat tiga kuai. Tu na bangun ni saya kuana kalo e bakabuna. Na ibola tabu kelenga. Saya mengome bakabuli. Na bakabuli dikan. Basa kabulu kaba. Ko serani bakabula tiga di kuai na loki. Limu sakabulu bata na mbaki. Manandau. Lasarusa, pate me ona matamboko, turun rambalam rasa fail kada na bunuai, oti kada na wani mate, sekondi nga tarakina na tutu nisulu. E tutu nga nisulu na itisu. E mundu basuri na intabe nendra. O kwase ni tara na tutu nisulu na ibolotamu ni tukuna na kalobi Moses na ibuna weti ninga tuna kwa. Na ibuna ungo kamenta ubolaya na nduri no muni katumba. Na duri no ni mata-mata. Na malio ni matamuni. Na lingamu ni matao. Ndo ba tabuli takabir na lubemu ni ramode na ngau na rayan ramaikina. Ninga idula ndo na isulu pelu. Na tutu ni nomu ni sulu. Ni raida na isulu pelu ya. Ni nanuma na bosa ni kala. Ana ba biti kana bola tamabalang. You shall sew a blue thread at the corner of your tassel. Once you see that blue thread, you shall remember the commandments of the Lord. Na marama ako kasing tara na tutunisulu ko tara na bosa ni kalo. Second nga tara kina tunapit kila na binding ni tamata turanga kay ni kanin tuang nga tara kamo ni senga hiraka rending ti ko ya rataranga manayasa ni na isulu na marama ko kay tara saranga na tutunisulu na bosa ni kalo. Na ngaw na tara kina, the Bible says the flow of her blood was dried up. Bata baka sorry. That same power, still the same, never failed, yesterday, today, and forevermore. Kaya na nakaba biko na biba kurumbu itakingwa ka. And ang boge ni sigan day day. Sa baro dapat tiko bikan na listening go, o sa bakila taletinga. Na kalusati ko metos. Na bosengo ka. Na bosengo na redeem. Redeem, to redeem. Our Redeemer. Bolo tiko na kalungo ka. Baka tuka tiko ko that He is our Redeemer. Na bosango na Redeemer baka kriki to loose or to set free or freeing from chain of slavery, the chain of prisoners. That's redemption. Our Redeemer. Our advocate, our sustainer, nakalungo ni ano mo sa na redeemer. Kanimbal bala tulus mesreki ko to set you free, to free you from every chains of slavery of prisoners, slavery of sins, slavery of sickness, slavery of finances. He is our Redeemer to redeem you. Au sa wala nga ni unaw takatingo balata ni bakay bolotam. Sanga sa nakaboti na kalubiyaw ni wa pralasi. Tol rosa ulo bata na untolo bakay nga takina na private hospital. Au sa sanga ni bula. Rokilawe na kanabi uti ningo katamay Rebecca tinay Rebecca
Ni usang kiriti Roma ni usang daw tu na mekiwa. Roma ikaw tiyaw. Isuba. Na be pothole ke de taukina na taya. Au wakila i loma ni lori. Usakai la tunga. Na to sangam danga merto le la bite u loma ni vale. Na to mongo i taki. Na kaila ni mosi. Sauti au sangai pralasi. Ona na buni wa specialist. So mi roto na isawea. Rana madha ona roto baka tintike. Wili kine na physiotherapy. Final to na rao. Na mo suitu ninda como sapuda. Na message la ko maulung me kot kine betike ne ngomo ko mere avala, lavine abamu, lavine lingam sa seng la corona message. Isa na pralasi baka do ada bona mati. Wil chete kitale vale. Keve mahina longai, valeni sili, toroi, vaga isuptaki, vaga silimi, vakani. Saya kuasar tu kaya. Dana singa sakti ko me build up taka na elongo na nungu vakang bauta. Usa vakang bauta na kalo usang sureta na yalo tamu. Me wukea na nungu vakang bauta. To enlarge my faith. Enlarge my territory of faith. Me kakuni yala na nungu vakang bauta. And a karto kind of specialist or the physiotherapy. And God started to enlarge my territory of faith. And I believe that God will do something because He's never changed. Nana matakalelai rato samai. Vakasilimi uoti na vitinani usan dawo tu na longa. Ukai virato do tambaki au do pralas itu. Do bita na Facebook. Na rei do tambada na sa pralasi. Do tambaki au na wheelchair do bita na Facebook. Ratambada na kuasa wheelchair. Menandre baka vina ko setani. Do na tambaki au tale ni usa tu da gena itu tu ni unao. Kalima ni singa di bulo mati. Ronondolo rosanga bulo. Gertu laka na bitina na member toro dele kebeti au vali sili. Au satu da getu na sani longa. Oh, ngau na kamina. Ko samo kota de bangu tolongo. Kito sabi tagi laki. Au kan gona singa tu na tiwikem do. Kalima na singa tu da ke kina ya. Tin kawalo ni singa lockdown of it in a pandemic. Karosga buli singa tapu. Usapuna na television. Motukuna ibura-bura. That Jesus is still the same. He will never change. Na puniwai ko eh. Tuna leonar to me kabio. Italtala. Ombula raw ba dabo kaya. Tartala goron na teranga. Ombula raw ba daba. Kasaroni siliap kanto na lokan matamu be patemio. Ko siliap talanga mi ondo. Sweet ubo. Kaya usanga ni buna utakawala tingango ka. Na kada kabo tisu be Lasarusa be se da kabo ko bona logo me pidi saita se mai langi kada kabo bio brata. Jesus is the same yesterday, that day. My pedani today. Usambula tiko. Satu dek sekatalindo na sai ni pralasi. Normal sartungan nungumbula. Bambula yau na kalo me tukuna. He will never change. Never fail. Kono bambula ko. Serekiko. And I come and they die. Also, I already told you that I can sense within my spirit that God starts to move in your life right now. Wherever you are in America, New Zealand, Australia, from the Northern Division, Central Eastern Division, Western Division, I can sense within my spirit that God starts to move. Just have faith. Just have faith. Nasere dalangata. Have faith in God for the answer. No baka boto nga ni kuasa nandun na kaya na sumukin na baka boto na kalo. Anambula. Kasa pambula uti na mati bogi ba? Sa suliot yung tonel ko na boto na kami patimyo. Tell me, what do you want me to do for you? And then blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing right now. Logo may pay this saita. To no tisu be kwaya. Tol sa kabulu kawalu na mbaki. Lako tiga na ngilo sila yabalat na wai. Kwentanta botunga. Gay lako no tisu ke tukuno wa roda ke no balangi. Do you wish to get well? Do tal ke no bamandeo. Do you really want to be well?
Tiko biko entona wis. Wakaku na ondabo tunga bangori. Samba wis tatu morenyo. Dona singa mo tu dake. Do you wish to get well? Tuna kwaya. Saka nindo county anisisi. Nobody take me into the pool while the water is stirred up. Sebetu na kwaya singdo kawai. Nataro biambula si sangay. Iko masama ngayo si sanga. Nambula sa taro tiga niya. Biambula si sangay. Siya sa kanto ikaw tanisi. Gusto kailangan ko nga kilendo tala sa Libya. Ngayon, bango ko tisubi ko arise! Take up your pallet and walk. The word arise to change your thought pattern. To change your mindset. Kung seta ka nung makasama, kinatanda mo, seta ka nung makasama, tuda ka kalako. Tuda ka batigere. Anak kami ni ko. Nakalo sa tu na biyaw dengo, meu sarabi. Ena no mo bata bubuli takatiko na mana niya lako. Kalau ena sarabi kina no mo bula ni kuwa. Au na vingoba ni kuwa na udolo na giri. Amerika, New Zealand, Australia. Kau tabo tiko balimbula. Ready to receive your healing today. Malanga talamantana serengoka. Have faith in God for the answer. Oh, sabakila ito na taste. Taste and see that the Lord is good. Have faith. This is the victory that you can overcome the world. It is the faith. And faith comes from believing by the word. I even increase the word. And let it go. That he heal the sick, raise the dead, open the blind eyes. He's the Savior. Sanganin dua sanganin nona na itukong ko. Au klani nongo na message ko. So na yasin ni nongo mula ang bakina na nona bibo ko mulay na kala. So na yasin ni nongo bakang bauta ang bakina na nona bibo ko mulay na kala. So na yasin ni nongo bing karabi ang bakina na nona bibo ko mulay na nona bibo ko. Kaya naklaus siya kanito viva kaya rarataki makabitan niya. Namuti ko na laman ni bali ni loto mo. Sa kaning balata niya angaw na ni loto. Sa kaning balata niya rumwada ni watu ko natiko ni nabakay tabiki. Sa kaning balata niya toy mate endue bakaya rarataki ko may. Iko talaga marungot ko may nikuha man sa ibiti dava. Sa ibura-bura dava. Laman beka ni bali ni mula. So dapat tiko beka may bali sa tukuni biko. Sasing ni rawa. Entonu ya nakairakay na tumata malata na tamata Kevin hindi ko na nontay na malata. Naman yung tawakin na tumata ya naman yung tinapinamunod. Doon na kaya baka yaratagi kung may kinanagkalaw ni kuwa. Hindi o bakit lahat kung beka ng rin bola bakay lang. Labo kaya do biso mita katusa baka tawaya nga tagito na. Tao tiko na tanga didila. Si ababala tiko beka ng bola ni Bumari. Si orang tu nangon satu sing ni barong tiga miko. Si onang beka kita sa sing ni kawai taga tiga bola. Si dua anak kau lah kat rumah tiko. Apply tiga beka na taga sa kata semua tiga kurang taga tiga mati. So sesangat tiga mola kau balagi ngai sinrawa.
Se o tiko ko ri mai vala. Sin rau tiko mega na pepa. Se sa sin rau tiko na bule ni be mali wai binaka mai bali. Se na ilabo ke ni sole levo taura. Sa pakatawa ya kata gitu. Ayana ka takos kina na klo. He is our redeemer to set you free. The Bible says when the Son set you free, you'll be free indeed. Nisa sereki kamu tono lubena, tono ga sereki tenaki. Ni langa tala na sereki ka, to sereki ko. kansa ni su tolu na marama to warronga tiko mai New Zealand tini kapitu na matabu vale mai England sa kaporo saratunga na ngonongo yana lo monro baka biwa tini no sini bina kate melega no monro matabu kalau ena baka doko taka na matabu kalau ena kau tatana kansa ni su kansa ni katu ni ngone na kansa ni sui so warronga tiko mai bali ni bola mai suba kalau sampai kumpulai ko de seko di sarangoka mai na boliku mana suara sa tawira tiko na matiko na mila na kalau sampai rusak na matiko karena kau ni Jesus mati ni suka tau rana tiko mai mirna na mukao na mukasi sa tarai ko au sa tamu tu na kerja karena kau ni Jesus so kani dua ena lestalar no mo business ona millionaire ena la peti that to be the head not the tail to be above not beneath o sabak lain gonna taste worship him Jesus is the sweetest name I know try that the sweetness of his name the name of Jesus Jesus
surrendered your life to Jesus. Tuku na bangko na buka-buka be Jisu kaya ni binakata me usam-sama. Ini makasam-sama te kaya ka Jisu. Au binakata. Usam-sama na kalau ni ang kaya dhabu kalau may ni kuwa. Uno dhabu tiko may kina may balangi. New Zealand, Australia. Tiko may ka may England, Amerika. Papua New Guinea, Solomon, Tonga, Vanuatu. Tiko may ka may American Samoa, Marshall Island. Tiko may Cook Islands, may Tokelau. Tiko may ka may na tokalay long masio tiko may doon ay say buru-buru sing ni kabuta say biti daw na kalusa sa tabi ko na mga dinay sa baka binakatagin ng mata bubalit kaya mo nina babalat ko sa rabi rurungo diyo takay na kakina kaya mo nina ngoni kair ng gasi sa ganito ay thalata ng kahit tosokin na nagkalunay kami ninay the healing power no mumbula may lawo sa nagtigibungo kami labeti ko tayo nagkalunay kaya ka mata-mata bakalong at atake buto niya Lord Jesus, thank you very much for this wonderful night. We believe that you are the God of order and you are the God of time. You move on time. That King Solomon said that there is a time for everything. Tonight is a time of breakthrough, the time of healing, the time of financial breakthrough, the time of redeeming. You are our Redeemer. Pinakapakalebo turanga. Ni sengan itu thalata na kau ni sa boseki na bike mamenda indai sarambula mana mati kede bodira saratang tu bika tu mando na kase murira tu mai na zaka ni butu-butona na kada ni tamata na moto kede bana taki mai sa yado koskede na musika de belo wai ke kemami sa bakadalai ka bakala sui ni sanne mami to sa talito na kibami na turanga ni kuasa tiga buda tukuni Allah sa vivi na logi sa reina matamboko sa bosa na ngalu sa ronga na titiparna sa tango tibi na kasal tudake na mate senga ni tudake rotu kana kau-kauan dia Jesus na wale turang ki mamiala taka kabibi na ko ni sa sobraka ng bongi ni kuwa kana labeti to kairo ko bidondong ngaki na nangawani kami masyo na po kabi ni binaka kana yata ito ang bao na yata ni mbula yata ni besreki yata ni bibak kalungot tagi na day Jisu Kristo na ibang bulan din ang dauloloma dodonga amen ila ko na kami di kuha nito wala ni mataka lolo kini lolo the Bible says in the book of James draw near to him and he will draw near to you the more closer to God the experience you will experience about his mighty power na mataka una tortaliti kon na lesson ni mbula au sana taurati ko mai suba para ronga talenti ka nikina do talana kana posikina be ko na kalo gosanga una non da toso bakati tombo wan kalo ko nga toso nga bati tombo la na program go iko masaba ko le ka teki ko wan kalo ron ta bisung talani wa kalo wat teki ko na turanga ko binakata mo bola mai ento na ka me una lai masula kana mbong ni kuwa bola mai ona masula kana mbong ni indai bakal ngotek au sarita na serau di kalau nambong ini kuat dua tadi na kasta kawan na kalau ngina nomo bola bakal ngotek kia meniti na turanga na bola singa na au bapa ni benaka tal mapa bola benaka marau di orang itu ni kami ni dona tematan gangga ni kalau nawale una tingo di kuah nawale talaga si ru kay randini Mary kalau mata kemun roti kona kalau santa tukuni alo taka tiko non rumbulan na bioti ningo na hotel na kena toso barang dua tali tiko na hotel mai tabiuni na tatantolon tola na besa ibiti besa burubura dan kalau ina labiti kemun romon luna senga nimbuina be kemun ina tiko raw nambong inda indai nang bali unang karabi kalau sekatali dito na taka sulim na bakanga na nonda tiko na loma nimbai ni kalau kau Jisu be marida non é ni peda ni bedide ko marida me basangan don ka me baka tingi Jisu e mai ka ko turanga reza mata na tedi ngomeri samanta ni mbu mai buke unu sanga me baka tingi ke ni ka Jisu
Mari da sandi kita ko meri ndoni foto-foto binaka foto-foto yanga ko na sanga ni kauta ni Roma iwa. Ana no nanda undambe ti ko na mate ni kalo kua ni o yali mai na mate ni kalo. Na kalo na labeta ta ke tinga na no mbula na binga una tutoko. Ukraina ni sanga tani ndo bikanta na ibunau. Saroti kanta baka binakaya. Sulit ko nang nongoka. Domatanga na nonto suli. Balata na suli ni balut. Na suli yang ande bitu so na suli babi nakataki. Na itingo tingo ko parang pataki na kapak. Giving is a part of your faith. The level of your giving, that's the level of your faith. Ranyong kaselebu. Usili tinga na kalalay. Balata na level ni nong bangambauta. Bingaw na kertal ngantando suli kakina. Nanama kikina tata musuki. The same measure that you give will be given back to you. This is the place of giving, the place of sowing. Don't come to God with an empty hand. Come with something to sow in His presence. Tata musuki na nabi kabina. Namasu, di ba kan raw ba kung dolo ba ka milyon ita ka na sorni kauti ba kenda inday. Toso baka titiki na nanomuni mati nito kineda mo ni butana na tangay vivila bunaw da nang tao baka dada sor na tiba ka na non rikatini nang tolabi kina na katung mamay lomalangi pero baka buto niya utagi kima mimasu yan ay mo ni Jesu Kristo na ibang bulantin nang tao loloma dodo nga amen Pastor Mai doon sa bulong-bulong worship team. May langi-langi, may pedi saita, may pedani na makayaw. Seng na healing for today. Kaya malmale, ang rakita mga rumah ni mataka, and doon na level ni anointing, kaya na power, and the baraw taka na kalo, mambalata sarangan, andre. Nangaw na kaya kinopati mo, I want to regain my sight. Ngay tigo ni Bechisu, and doon na power, bembuli, and doon na loka ni matawo, nangaw na release kino Jesu kay kako receive your sight. Nangaw na nga ito ko na kino Jesu sa kani kolot ako kwento na loka ni mata kolot ako kwento na pawa membuli kin na loka ni mata gara kurumbo nga kaya ni sakaw pati mo osaray ana lesson ni ano teach kin ni mata ka healing for today. Lang talabi kaya dito na seri sulit yung nabanganong goberto ng Tony Bengarang sotal mga nakaano pa rin tayo kinabuni walo tunggo sa nakame tubalaki
membaleta di sini mataka nimberani nam sumtan lu mataka bi ko to kay samo to na bi ko ya kalau sabak mulai kendar na nonta soli na nakatigo na Singapore rawai na soli ni song lutungo na nta sakilati ko nonta soli abanan raw na turang tulan raw na marama ron raw na youth lima sa ula Sunday school soli ngo kami balate tiko na nonta bali ni lutulew nta sakila na rosa nga ulu kabitu na mbaki ni nonta songo tu yan na bi rara nta daw songo na konferente na dona rara ke leila itul nan raw na undol ya daw sartu yan na bi mama ni milioni se sivia na ilawa tanto bakaya ngataka me balata nga na nonta songo ni sanga ni lusi sa bakaya ngataki amero ni ndano mai baka dere kina na kalo iyo nanggaw na tapa me nanggay tengo ya anon ta balot sana tarti ko na bagi maingo songo na turu rondol rosa kalima na bulo ko to kacin karua na sing sudungan ni nonta isugo lot na tiku tarti ko me rona embaki melai adawa na rondol rosa ko masana duru mikina ko cina kena rebeni na bali ni lotungo ka sekani balot tulilai ngono gorto no vesle na ko sitangor tu sale konferenti tale na dum to na AG masasin roti no rabi balot na dom na Central Eastern Division mandanga sa sekani roji kemani tumbo atale na tamata boleh kan bima matale tu na Central Eastern singla ko may kinokandao singla ko mo law lo may viti to de mas kini kasih sa sekani roji kemani na tu ana singa tambon mo na sige utingango ni reda na savara na nonto songoni ana singa tambon ni tina na sinai ni lawang kapak lele usi senga ngani la baby mama loro e sawa kita ngar la komai sotana de waswas sa singli dona bunar ni reda na nonta sotana bato sauti mai lautoka sa bola ka wapu kiti bondo na rara mai lautoka yana bibo lotek sa lautoka sa tumbutinga na lebu ni alo rele sumai wana kelu ada sana taraki na nonta belutu walutu go kay basa ulu bata na milioni akena isau na walutu go kay ni na indame na mitsin kalima na undul na stadium may suba walo na undul malbaru ataki sa watulu taki na stadium na pavilion na dom ranitawana lima na undul watulu taki na dom tamba tolu na walutu go baka lift na loma mandangan indo na loma ni balot baka indo na rara na King Charles pak ngo kay nanti na rara liwya baka sarangan na loma ni balot balata kanda ta baka bauta na baka binaka na altar call na meke kaya na kay kya na balot ko sa ni o baka samataka ya na tiki ni rey mo to embita yo na kalo menatar Rato sa Android iti kumandangan ng taon roy ni Rato sa ni ba sa taraw ng dalana Rato karo ni bakalaylay tagi bakalaylay maron ni kito wastar ng dalano ka bang goberto kendo sa sinro tanga tumba ndo talan taon roy na balutong ka kosarana kaya na sa isugo ka binakata na kalo na baluto ko si baluto ni all nations na baluto ni be mataluto wa Kristo karto be conferente na AG New Methodist CMF Pentecost to be a gospel sele arto na lakoy loma baleta kenta to na all nations na be mata tamata keve kavivi kenta to na kilometro koto mata keve mai wili kina na be mata lutu aya oi ko kalunga tan inding tagi ko na kalo menda rutiki ni na program ni raibutu kuni bakal kata kila na katu ko na mo te kai vester ke ona ngalui ke na kalo na bibo mulai tan to sa se ka ko ya loma langi sing dono na lenga yo iko nga isteri ona rusa kina no mata wale baya ni santa undo na opportunity ni tadola ni loma langi kota ni nge baka samataka na bono entonto no me baka lebu kina no mu baka yo ni santa no program e vivi baka nakalo pati walu rosa walu karu na ngau na sa lubudi kina na bura-bura sampo kota na lao di bulat tau muntu na klo rosa badal kata ko yatama sambito ko ento na lao tu no ko binoa
Ni tiko na tamate na vura-vura, o na kakamura kisara, sana kay tata masuki. Kaya na system ni ngau na otiki na nalubutin ni vura-vura, while the earth remains, seed time and harvest. This is part of sowing seed. You must sow a seed in the kingdom. Rani bless the kid. Iyo, sana kain do kawin do na turanga si marama, ndon robira bana itamba tamata. Stop iki ana viwa kalowateki. Ia na teva ki ni bali ni lotu. Ia na vivitu ki na nomukawa. Me adhoba no na lesuma o Jesu. Malata na sorry ni ka o teva ka na nomusoli ka taraki na dona yase ni bali lotu ya. Na pingau na keve ramai. Tosa kina na kalon dona ka na loma ni bali lotu ya. Na kena blessing na nronro. Kina nombula. Kaya, pinawali, usatar na bali lotu so na isali. Sing ni kawango, o kasi merita man tanga no ngon ito taraso ni sali. Ngonom do iso na isali. Yan na tarana non to bulutul. Bati ko na lay conference talaga ni kya. Sing ni wango, oh. Reda merto makatake mo iso na isali. Kun to berto duro mo iki. Siya. O santo kay bikam ni kada na all nations. Kyo kilani o sa soro. Lako itumba bitti ko man no na ba talibun. Yan na taro ti na bulutungo. Yan ang girte gen. Dono minda betikiki gona no matabu bali la mai ya na taranga na lotu ona mai ndambe ona lotu yo sana talatanga na blessing ya ona nongu tiko ike balatanga na kala nongu taka talanga balatanga na rai botu embita na kala ke oni na baka tiki kede ya ona takawanga na kai bina katana ina kalo na toko niao balatini tiko na rai botu ni sas santa talatanga na rai botu. Without vision, people perish. Au kilan inda natakama na raivo tungo, natalatikan na rusa. Natakama na kai vina kata na kalo. Yan ang gele may wasiati ko ni ko. 1993 ka warong tiko na program lo to ko tal no tratsikina. Siti ko na kya ko siti ko kay tingo na tinga dito sa bulka bit. Sanga ni tingo ni sa ambaki sa to man ambaki sanga wari sign nga. Sebutu itin ko na ambaki no nung putak. Salah ko mulai buli di Malaysia. 1993 awati ko ina kamba sarobi ko ni rona biotini. Na maramang ko ka saya buta ke tu naudu na sala ya veki. Sinto no ni mate, sinto tala na pawa ni ni mate. Suliana tamata me tumbuki na naudu. Saya to ngai ka. Gele masula ka na maramang 1993. Kay tumpu tala na udu na marama. Normal serangan yang bulu-bulu ke dene udu. Ya na kalau ngai rawata. 93 ya. 94 sakai bagre takana kalau na vision. Ka bito-bito mo lo kana bolu tugo. 94. O tietol nambaki sakai sudu na all nations. Tigo na all nations. Na 2014 au tu nabi puni boleh di talang kasih tu salih bangkar angkel manta na perlu tu menatar waktu salih kata katiko di sabola kan ibi mama nunggu kafi 50 years ministry au nunggu kesat orang berkerusun berkerusun waktu itu nggak rusun berkerusun lembaki mau 6 bulan 3 kina mau nata-kata-katakin na vision go kaya ni lo mana ren lau ke tibio into na million ni nangasau au na senga ni na mati balata na bulan ti kung balata na ray voto ko no na kata gailawan na kalau ke sauti na rosaul ka tol lambaga be usa ka bibi sa koya ke senga na mento talitu be ke ni nangwane anang kay watong an na mati anang kay yato may biao ni sauti rosaul ka tol lambaga may ni kuwa asa kilati ko mati sa kilatal tingo rusa sa kilatal tingo setan, sa kilatal tingo Allah malay. Reto na hol ke dito, me warna kana vision ko mater kalau sing kalau do wato to. Iyo no nakauti ko may naklo, sa balata mentor may leni all nations, mentor may taka kana ray voto ko. Kasar nga. Anto to no mati nang bagsaot sa bagay niya, kana ko tam kun mati lo ten kwa. Beto ko na suliana, do suliu. Sulit tol meren tostal numura.
2014 kita ke bang regele la kan batin itu. To kiningele ako ada basic kami batin. Mengai tin karo nakalo satu lataba wine satu non telenteveli ron pakete tabako lelewu sa ampoi sarti ora karin metar kar kena cisa. Kita lo kan amat ini satu ngoko. Kita atur rumah kita bang regele tingo. Posta kita ngoko. Matak itu sempat dilaku. Lakukan ni satu noko dah. Itu tinggal nunggu tahun di pasal, konsultan itu. Mana kali mentok kau kira kau rawital no lamai. Adure no kau lamai anggon ini ndreke ni wai main batu. Kau ya unan nunggu bumbu main ndreke ni wai. Nangwan itu konsultan kau kira wita baleni. Sa review mo ini ya, sambo mematai do mo biau. Mereka kuni warita kan kira ubi wakan. Kau saya nangkele isu, saya nangkele isu. Nanu kau orang kaya taruh pelotu, sarang lebanger gabang karang kele sarang bangko kai ibunun robu se lau sarang bayi bola kan ibunun dawa, puna selala ciku. Kira vital noa, atu nak orang mati ni awak tahu ngapi kau ya? Saya nangkele, adu rumah itu magai kau biau. Itu mana? Turun kele isu tengah ibi kompani matak, lawal. Kira usut ibi kombat tu nak reda, ono sulit ngapi kau di mana eka. Aku kaya ini ya matai, igo nak ibu nolim sing num geleng. Kini kerua, igo nak tak ni kelu, mana bakal ngotek kino iku. Kira usah pasar tunga ya, akela mana len kursa, na itu kini gele. Osam, sabi nak tumai nonang kabuk. Nona rai dia unga, sakir bius, tala, ni busut jauh. Kila na turanga, na watina. Wah masulah kan udu nak kau itu mutal. Tinikan dia sengawul kami tu kai sudah all nations. 1993 nak kalau sabar rotar rana geli belut. 1994 kai laku mana kena bisa. Tu nak kau bini ya, sudah ngabi tala. Nak kau bini kat, aku kau kau ya. Rosong kali mana ek, rosong kali mana ek. Andu istana. Tahu rasa tu ngana tail ni rosong kali mana ek. Mati osam. Kau lima nawatina. Baka lubeni kede kina, bolai kede buah. Betul kai bameng gona lubena, maina maramai lima, satu bikin tu na tail. Kau na balen ilo tu kau sember di tara, au samboi tara tu kau nak kena imbor. Ni kila nak keluar na toko ni au, na tar ni buat lutu. Iko, kau tiko mana keluar, mentar rumah itu kata na bisa. Kemana na avio kanisoni sali. Na soli salau tu mengo, salai lai tale na all nations, salewu tale, kami mata lo tu ba Kristo. Kau rasa support tak mana tarni buat lo tu mo. Sora sa kaya talo ya ubat ke watingu, kira na suli yani. Sora kaya kito kete baka bitamani. Malah tanadaw na raiwo tu ya na kandina. Ya, taka-taka ko may lama. Au na sengani baka titinggata di kalau na bless taka no mula na vika kita kutung no na kalau bino kakamuraki ang kita tamusuk asalau dua ngana kaure ni seber na kakamuraki saya to na tatamusuki nangaw na ngaya baka nananu kino tevita metarana valisor sa release na blessing na kalau sember na baka ni na suli na kalau sa na bless tagi ko kawala nga sa pananan yaw na tikini rai boto ya kalau na bless tagi ko baka hindi na di Manila ko kalau na bak kalau ngata taka na nonton bula karena kalau ngata kino muka na kau bina kata kun merah solid talaga na yun pati kira Sunday school boto hirang ko ranang gele marau taka na lako di bawah lutungo kanta ko na balilay na sana liu kino nonton korro Jerusalem ibo hirang gele marau taka tu na soklo na bawah lutungo na tarot ya gele may taray ruwa na sa swara kalilewo talaga bato kenda to nonton to vision melalo ili so na isali nam to na siro ni balala ili na balutu bo total balutu bala rambat ageni kya lawa bako ko na mission anak kakadibi kento kina na kalo na heartbeat ni kalo na yalo membula ni asaba ka iyo ngai kya kalo talaga sana release ta kamay nabi ba kalo ataki pinta na tarana balutu lebongo na buna me lesunel kung to taraw tinga na rosa mul kalima na eka sator kita main na housing authority na kaya nabo
Rotuna housing authority rotuna mbite ki ay tulunundulu na block ni vale. Tulunundulu. Kan malmale tulunundulu ya erna mai lini lutu keda na lutu ya. Do menanga na balbala me lima na yalo arto sana basine te tunga na tin lima undol na indam dami. Sa sine yuti tal tu na lutu go disemberitara na kasa na kawa na kalo. Tulunundulu arna mai lini lutu. Kasa na kawa chiko na kalo ya. Dan kita kamu talento na kali. Dan apa kata tunga? Waktu asal kali na kalo. Tabagi ko tamata binaka kadina. Saan din na nakaibigan nga, wili kinatarbo loto, so ni sali, wala loto ya, so nakaibigan nga, kangabimbi, turo kinamaraw no tura. Au bakang bautan na bulataw mundo, nonra, uir na tamata, taka na loma di kalaw, na buro-buro ko. Ako nuitakan niya na, lang na baruay, na suli, na nalakit, na tamani soli lebong ko. O tiyan kayo doon na loto na singatambo. Kamundo iso ni sali, amato tikibi kamundo ya. Untuk lay mode tu ya ni lu tu nama takkan tu gela mai, usah kela tiga kiam tu ya. Jangan balik kiam tu no, contoh mata terra. Tu orang ada tiga benum tu ital talangas. Kau santu boleh satu. Ayo kita iso ni sal kita nama mode, tak mana, lu tu tahu ya tu lay kiam tu kin. Antu no tu ya, tahu le mentu di tamam mentu iso ni sal. Kau yang tu boleh tu kau iso nak kau ya. Tu le lu tu na berway, na lu tu na takkan stadium na Singatambo. Aron tule moderato na stadium. Wat sisu mo na bali man. Stadium mo beset ta kamay wala bali man. Iya mo sa ko tutubitingan mata batala ko tungo. Nangandre bagin na hita. Ya na singa berway. Nanda sinai dalay soli. Sa kabir tu bali bola na soling ko me marotaki. Because God loves a cheerful giver. Roda na poso balay, a cheerful giver. Maraw takatuyan na nung lay sunika. Meke takatuyan. Go na surikaw ni nung matubali. Na natrana baluto, na balata na karo. Nangaw na tara baluto kina Solomoni. O tike de saranga pando na nonay labo. Taro tike na baluto. Kaya tarana baluto, manavisa na bita na kalubite bita. Nangaw na taraw tike na Solomoni, lala sarto nga pando na katoniyaw. Katuno ko ni lawa po ki mantane besa Israel lingo ni krita mantang na tapo ko eso melaw mantang men ken katin me so liway meron inda plastic kina rangay bako to man nakataw se bo Israel so ken katin basi ka naran din isipa ana marama butu dia untuk na to loloma Solomon indramun rabo ngani ko milyon na talaga ko malata na endreta man na milyon ya na vale ni soklo etaraw ka. Ya, na sanga bando ni nalala no mutang. O sige ni bakam kami data katiko na itutungo, it's biblical. Napaki bola tamu chiko. O saran na isul barway, kuwa na baulumbal. Yo sakay tung may loto kani kuwa, na tiko iso na bakan din ruay. That's normal. Balta ni satar na baik Jerusalem, rato tiko iloma sen pelati to paya. Ira gora kaitu, nampai gori, na kampat teman na fukisan ng gera. Normal ya. Na so sarangan ital tala, na so ital talangasi, ay normal ya. O iko, kuno lang kata kaya, just play your part, and God will play His part. Kaya mani na barong may balangi, kuat talen niyongge biya loma rua, ngona no mutuko nialo, daka taki kumay. Kaya mani na betikin ang Kristo, wano no inin na yalo binaka, na sulia na kain doon na meroko bikin na kalo. Tuna bangko ko Solomon ituranga. O sing ni tarana balang ko merro chike. Matukim ni sar kalau pakai tamera. Tutunya ba mo ni ura no mo ni tiko tambolo mala. Isi ro chike mo ni na balo tarang ko turang. Ya na balang ko me kubu tek ngani kinabe ke mo ni na be kapoy binaka. Kaya anda sing rin taranto na balo merro ta na kalau. Ya na ba kubu ngani kya. Na kamboy binaka mer na ba kalau tekina. Na leni mo no viti. Kaya na nang takawan na bingaw na sa beramay. Tuta ka pati kada na kami ni kuwa. Warondo na sere ni worship. Yung tila sere goka. Anangay soliti ko nangaw na berato na andaw ni bingarang. Saya lang ako tingnan na sere go soliti ko na talagang kasi. Iso ni sali. At tinito ko bigyan na loto. Kaya nangay biya baray taka talento na ka. Aurumada may loto ka.
Kalitini otal kasi polis tuno ko nambasi. Lautoka nambasi. Nambasi na laisoni. Sing to lautoka na sinlako. Nambasi asar to tingu na lautoka. Sing tuna mo biba ungeti. Au asa wetu ngaso de tukutu. Ngai nakataki ko. Bomo na matamu. Ngari lang na siya. Nung makasama na nagkaya, wawa mo siya din. Istaltala. Na logo wiesoli. Eu sing doti ko nung nakaraka. Sa amadaw nga may ko sa naka na soli. Gose ka ninong milawalako. Wano nilawalako na kalo. Awano no to kulia denga ito ko no tevita. Eu sing lang may biko na isila wa siya na moto. I just come to you in the name of the Lord, the God of Israelites. He will give you into my hands, and I will cut your head and give the dead bodies of the Philistines to the birds and the wild beasts of the earth. Eko na munduri tungangore, tukona wana turaga. Au na bakikita na kolia dito ba matango. In the name of my God. Bombo na matamu. Baka namatawa na kalaw na namusoli sa rawa na namusoli na siya na kayalataki, because our God is the God of multiplication. He's the God of abundance, and He's the God of overflow, and His name too, He is the God of breakthrough. Lift up your head and hands. Worship with the worship team. Oh
Wasoso takan na mumbula binaka. Wasoso takan ng doli matini katumba. Wasoso takan na mubuti miau. Wasoso takan ni doli na kame bola ka kame iko. E awa na isulo tokara. Okoya bosa tigu mikendo okoya na kabiniko. E na lasu na tamata kevenga. E na lasu na tabi mate. E na lasu na hewa bali mubali. E na lasu na tosoga di katumba. E mendiri na kalau kena na bosa. Kabindendai. Sawe bali sebe kemuni na babu di benak. Na baka roko na dever na dokai meno meninga. Kimi baka di benak tagaturani kimi baka tamani bawe kani tigo banando na kalundina. Na pura-pura ngoy no meni. Salindo na kaendrendre buwan tamate raro be kemuni. Vinakabaleva na mana sauna muni bos na klo kimi sarongoda babu bale. Ene kabendende turang ni tuko na bosa kega ustatala na sinitalala. Ene ado kega mananga turang na bakana kana kau satalekina. Warara mataka na buto, borla na batu turanga. Wakamana bi alo makau kega nga. Vinakabaleva na mbula tamago na tengunin mo ni bosa tingu ba na mati ni loiki mami. Kabuata ka may na buhay kili turanga kibay kemuni. Maraw taiki ng bula bambale buro-burongo ka maraw taiki talangan doon ang singa. Ela dapat ng bula biki muni. Pinabalem sa turan gi bakal ngata na bibubale na kami ni kuwa. Irlen di sogol tunggo kirlo man be tigi na ke de Kristo. Ene kami ni kuwa kimi tigo bate na kami dendai. O bodi binaka ni sinindo ala ko talalala na kautan na muni bula binaka. Ena kautan na muni nganga. Ena kautan na muni bagazengu. Ena kautan turan na muni bose menikila. Ni kimi sigi tamata wala nga kimi bilu bemuni. Imi tauke ni kakeve keve nga. Pinakabole mo turani ba kalungat don rombul na tama na tina zorbo ngon lewa. Don robir lubay kimame ni mikaw ni mataga mesangon ni baka tambui ngon ndotani. Pinapangandin taga tigo turana kaya malakay don kay kunden ndotain tigo tamatang garabo na kelu. Dotain tamasin ng garabi kewani. Dotan ni ko soy bala don dotan ni kasi bala. Pinakabole mo turana tamo kay baka puli di kimami. Gay ba kau ko te ki mami gay ba kana nabi kimi tigo na muni bos na klo me ka ko ni kau ta ba roro ta ni biki mami na but-buto na namuni bos kimi sarongo na singi binakan dindai baka lebu ta ni muli baka boti kimi baka bota nganga na baka bota kau-kawa baka bota turana klo me kimi kadi be kina be ul na monua me kimi ren tukula ti na ka tigo pranga o polo be ta me Filipai kimi rawata na kake nga eno bukumuni ko sa ba ko te ki mami. Bakalungatan naman ni profit naman ni bombol naman limuti. Pinabali tamay kimi bakayalo turana kalo na siro sa katsumay. E natuto ni Bengrabi, tunaw soso. Pinabali na kadi. Nimbita kinan rambulo turanga. May tugo mo ng golo man ni wasawasogo. Bakalungatan ng rambulo turanga. Bakalungatan na bubali turanga. Nabulir din ng gasilebu. Rato kita ng ngoni turanga. Na makubun raw na bungon raw. Merasakun na lamot gubekya muni ng ngon na bingon na kita nga. Nabale turanan rambulan rabubal nge bakalungatan ng rambula wireke do bakalungata gira namun ibos talanga turaki misay tu ena baka sa menima mi turangan na bos ni ala le pram ni tugon talanga au na dunrubi talanga era dunrubi au nan ramet talanga men namun meva ena ngono ngono bingon na kitanga bakalungata turan bul ke sana kabinda bi mare leman ngon sala bi mare turan bi bunon dindirin kilo kina sa tumbale sa rebondo Sabak kemarin namun ni Allah menekabin juga. Nanti tumbul na media team, do tiu batang lagi kemam di bakalungatan na tumbul, tu na wasip team. Tamang kim sini baka buli di kemuni, tu ngabi kim na kalunaka. Namun ni bos ni tu ko na ko imbit na tamana tinana. Nanu bubalan bugi namun ni bos na kalun, andro na kinisa na buru-burungo. O ambibi na buli samer mai. Rongo ni masu na kabin ni kuat turangi, mi duba na masu ni baka di binaka tiu na bumi cisu, ni mi turani baka bulon dalalama. Hindi na dondonga. Amen. Pasu sautara kalau nak kawin di kuah. Sautara kalau nak kawin di kuah. Turut dalam mendami. Dapat tiu na turanga selebu. Na buku na belutaki na lebih muna bagai Allah mani wasawasongo utur muna bagai binaka tahu muni imbul muni tiweke. Dapat tiu na bagai binaka muni sindong ulah dapat tiu na wasawasongo. Sang walangan ni buku ni tawi ni lutu banggo pambimbi nangau nang boleh-boleh kimi lagu duru metiko
Taraban lotu, kami raida ni tu, ni boleh mana skrim, ni biyo wale batu kirna, tempat ini kelengke. Eba tu mubita lotu bikiman,